Ухуд бохуш долу гӀазотехь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эшна цу гӀазотехь. Цуьнца болу бусалба нах эшна. И тӀом догӀуна сецначул тӀаьхьа Абу Суфьянс олу дӀа мохь тухий: «أفيكم محمد, Мухьаммад вуй шуна юккъехь?» олу. ТӀаккха Делан Элчано олу: «Жоп ма лолаш цунна», олу. «Дуьхьал хӀума ма алаш цунна», олу. Юха Абу Суфьянс юха мохь туху: «Абу Бакр вуй шуна юккъехь?» олу. Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Жоп ма лолаш», олу. Юха олу Абу Суфьянс, кхозлагӀа олу цо: «Ӏумар вуй шуна юккъехь?» олу. Юха олу Делан Элчано: «Жоп ма лолаш, цхьаммо ву», олу. Юха тӀаккха Абу Суфьянс олу: «Жоп луш ца хилча, и кхоьа велла ву-кх тӀаккха», олу. Цо и аьлча, Ӏа а ца лой, Ӏумарс олу: «Ахь буьйсанаш белла а бац хьуна, хьуна моьттург бакъ дац хьуна», олу Ӏумаро. Ӏа а ца лой, Делан Элчано ма боху ша, олу цо. Оцу меттехь Абу Суфьянс олу: «اعل هبل», Хубал церан дела ву, церан жӀар ю, церан гӀуллакх деш йолу. «Хьалаайбе Хубал, шайн дела хьалаайбе», олу. «Лакхваккхий», олу, «хьаставе», олу. Хубал бохуш церан жӀар хилла, цара Ӏибадат деш. Абу Суфьянс и аьлча, Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, шен накъостий буй цаьрга: «أجيبوا, жоп ло цунна», олу. ТӀаккха Элчан асхьабаша олу: «ХӀун ала шаьш цуьнга, я РасулаллахӀ?» олу. «الله أعلى وأجل, Дела лекха а ву, Дела сийлахь ву», ала олу. «الله أعلى وأجل, Дела лекха ву, тхан Дела цхьаъ хилла волу тхан Дела лекха ву, цхьаъ хилла волу тхан Дела сийлахь ву», ала аша. Юха бусалба наха Абу Суфьян и дуьхьал олу. Юха тӀаккха Абу Суфьянс олу: «لنا العزى, тхан Ӏузза бохуш волу Дела ву, ولا عزى لكم, шун Ӏузза бохуш волу Дела вац», олу. ТӀаккха Делан Элчано олу: «Жоп ло цунна», олу. ХӀун ала шаьш олу? «الله مولانا, Дела ву тхан гӀоьнча, цхьаъ хилла волу Дела ву тхан гӀоьнча, ولا مولى لكم, шу цхьа а гӀоьнча вац», дӀа ала аша цуьнга, олу цаьрга, дӀа олу Абу Суфьяне. Оцу къамело хӀун гойту аьлча, Абу Суфьянс: «اعل هبل, Хубал бохуш волу Дела хьалаайба», аьлча, Делан Элчано ца аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ДӀаваккхахьа шу Хубал». Оцу керстанийн жӀар юй, цара Ӏибадат деш, и церан дела вуй, оцунна яппарш е ца аьлла-кх. Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Шайн Дела цхьаъ хилла волу и лакхаваккха аша аьлла-кх. И лекха ву ала аша, и сийлахь ву ала аша аьлла-кх. Ойла е. ДӀаваккхахьа шу Дела, шу Дела хӀун ю? ТӀулгех йолу Дела ю и кхин. И ала ца аьлла Делан Элчано. ХӀун аьлла аьлча, шайн цхьаъ хилла волу Дела, и лакхаваккха аша, и лекха ву ала аша, и сийлахь ву ала аша аьлла-кх. Муха хета хьуна? Делан Элчан лерам муха хета хьуна? Керста нахаца иштта лерам хилла-кх цуьнан. Аллаху акбар, бакъ болх бу. Вовшийн дона лерам бан тавфикъ лойла вайна. Дала ницкъ кхочуьйтийла вай. Дала дона хьуьнар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.